Postoje ljudi čije reči shvatite tek kada vas istorija lupi po glavi. Godinama su mu se smejali, mahali rukom i nazivali ga dvorskom ludom ruske političke scene, ali, kako vreme prolazi, taj smeh se pretvorio u muk, a njegove najluđe izjave postale su surova stvarnost koju danas gledamo na vestima. Čovek koji je mesecima unaprijed, promašivši za jedva 2 dana, pogodio tačan sat kada će tenkovi krenuti preko granice, nije bio nikakav vidovnjak ni čudotvorac. Iza te vike, prosipanja soka pred kamerama i dramatičnih nastupa krio se jedan od najbriljantnijih i najhladnijih analitičkih umova modernog doba. Pitanje koje danas muči mnoge jeste: ako je pogodio sve do sada, šta nas to čeka na samom kraju ovog ludačkog geopolitičkog karusela? Zato je važno razumjeti sljedeće: sve ovo što danas proživljavamo nije počelo juče, niti je proizvod nekakvog trenutnog hira svjetskih moćnika. Prema navodima medija i analizama koje su ostale iza njega, Vladimir Žirinovski je još prije nekoliko decenija video mapu sveta potpuno drugačije od svih ostalih. Dok su drugi slavili pad Berlinskog zida i verovali u večni mir, on je neumorno zvonio na uzbunu. Kako tvrde pojedini izvori iz njegovog bliskog okruženja, on je još nakon perestrojke otvoreno govorio da je nezavisnost Ukrajine tempirana bomba. Tvrdio je da je ta državnost osmišljena isključivo kao batina u rukama Zapada kojom će se nanositi udarci Rusiji i da će to neumitno, pre ili kasnije, dovesti do velikog rata. Dugo su te reči delovale suludo, ali 2014. godine i sve što je uslijedilo pokazali su da je projekat ušao u svoju završnu fazu. Pazi sad, čovjek je bukvalno predvideo delimičnu mobilizaciju u jesen 2022. godine. U to vrijeme, kako se navodi, u izveštajima sa skupštinskih zasedanja, poslanici su se bukvalno gušili od smeha. Pitali su se zašto bi se iko mobilisao kada je zvanična vojska toliko nadmoćnija. Ali vrhunac njegovog proročanstva dogodio se krajem 2021. godine, kada je sa govornice Državne dume poručio da će svi osjetiti istinu u 4 sata ujutru 22. februara 2022. godine. Iako je promašio za samo 2 dana, jer su snage napredovale 24. svet je ostao u šoku. Prema dostupnim informacijama, njegove analize nisu ostale na granicama Donbasa. Najavljivao je neizbežan sukob Amerike i Irana, promjenu vlasti u Siriji, pa čak i atentat na Donalda Trumpa i duboki raskol između Sjedinjenih Američkih Država i Europe, gdje će Evropljani shvatiti da ostaju bez američkog štita, potpuno izgubljeni u novom poretku. I tu dolazimo do ključne stvari koja menja celu sliku: kako se završava ovaj sukob i gdje je tačka na mapi na kojoj se sve ovo lomi. Odgovor na to pitanje nedavno je otkrio njegov sin Oleg, koji je do 2024. godine nosio prezime svog dede. Slušaj ovo. Prema njegovim rečima, Žirinovski je u privatnim razgovorima bio kristalno jasan. Mir na evropskom kontinentu neće biti postignut čak ni ako se zauzmu Pariz ili Berlin. Istorija pokazala da se time ništa suštinski ne menja. Prema informacijama koje se pominju u tim porodičnim svedočenjima, rat se neće završiti dok se ne ode pravo u London, jer dok se ne odseče glavna glava tog geopolitičkog zmaja, mira za Rusiju nema, tvrdi. Zapadni političari su, kako je govorio, spremni da žrtvuju milijone tuđih života zarad konfrontacije, a prema pisanju svjetskih medija, taktika pritiska preko Ukrajine upravo ono što je predvideo još 1999. godine tokom bombardovanja Jugoslavije, tvrdeći da NATO nema druge planove osim da vodi rat protiv Ruske federacije. Da bismo uopšte shvatili odakle jednom čoveku takva drskost, takav uvid i takva apsolutna otpornost na autoritete, moramo se vratiti daleko unazad, u prašnjave školske hodnike posleratne Alma Ate 50. godina prošlog veka. Tamo se kalio taj čelik. Kako prenosi ruski portal News.ru, detinjstvo i mladost Vladimira Volfovića Žirinovskog
često su obavijeni mitovima o siromaštvu i gladi, ali istina je malo drugačija. Pohađaju školu broj 25, koja je u to vrijeme važila za jednu od najprestižnijih institucija u gradu, rezervisanu za decu kazahstanske, stranačke i biznis elite. Ipak, on je odrastao u zajedničkom stanu, ali je bio bolesno uredan. Učitelji su ga pamtili kao dječaka koji je sam prao, peglao i štoperio svoje kragne, što ga je potpuno izdvajalo od vršnjaka. Međutim, u tom elitnom okruženju mladi Vovočka je bio prava noćna mora za sovjetski obrazovni sistem. Bio je odlikaš. U svjedočanstvu nije imao ni jednu trojku, ali mu je ocjena iz ponašanja redovno srozavana. 3 puta je izbacivan iz škole na po 3 dana, što je za ono vrijeme bio nezapamćen skandal. Razlog nije bio ulično huliganstvo, već njegov izvanredan i patološki osjećaj za pravdu. Kada bi nastavnici pred tablom maltretirali i ismejavali nekog slabijeg učenika koji ne zna lekciju, Vladimir bi dobacivao tačne odgovore. Nastavnici su željeli poslušne, pokorne glave, a on se raspravljao, vešto branio svoje mišljenje i rušio stroge dogme. Na časovima književnosti gdje se Onjegin morao tumačiti isključivo kao suvišan čovjek, prema marksističko-leninističkoj doktrini, on je otvoreno govorio da je Onjegin sasvim uspješan čovjek svog vremena. Skepsu prema komunističkoj ideologiji nije ni trudio da sakrije. Sve je to oblikovalo vođu kakvog ćemo kasnije gledati na televiziji. Dok su svi trčali na kroseve i skakali preko kozlića, jer je škola imala jak sportski profil, on je sport smatrao gubljenjem vremena. Radije čitao istorijske knjige, spremao se za olimpijade iz istorije i družio se u dvorištu. Zanimljivo je, a to se rijetko pominje, da je na časovima opće tehničkog obrazovanja stekao zvanje automehaničara 4. stepena i obožavao je da popravlja automobile, što pokazuje njegov neverovatno praktičan sklop uma. Već sa 18 godina tačno je znao svoj cilj. Želeo je da vodi spoljnu politiku Sovjetskog saveza. Kada mu je profesorka sociologije rekla da običan dečak iz provincije nikada ne može upisati elitni MGIMO, on nije očajavao. Sam je istražio sistem i pronašao alternativu, Institut istočnih jezika pri MGU, još jedan zatvoreni svet za odabrane, u koji je uspeo da provali sopstvenim umom. U tom trenutku postavlja se pitanje kako je čovjek sa takvim buntovničkim duhom uspevao da balansira između visoke politike i privatnog života, koji je bio jednako dramatičan i komplikovan. Prema pisanju Kurira i drugih medija koji su se bavili njegovom biografijom, Žirinovski je vodio život koji je ličio na večitu prazničnu romansu, ali sa dubokim ožiljcima. Svoju jedinu zakonitu suprugu, Galinu Lebedevu, upoznao je davne 1967. godine u studentskom kampu u Pitsundi, gdje su živjeli u šatorima. Očarao je inteligencijom i neviđenim manirima za jednog studenta. Pošto je honorarno radio kao prevodilac, često imao pristup luksuznim službenim automobilima. Dovezao bi se pred njenu kuću, otvarao je vrate i vodio je u Boljšoj teatar. Venčali su se 1971. godine, a jutro nakon prve bračne noći rekao joj je: udaćeš se za ministra. Ali zajednički život pod istim krovom sa ženom i taštom za njega je bio nepodnošljiv. Kako se navodi u njegovim kasnim izjavama, izdržao je jedva 3 godine, tvrdeći da je zajednički stan sa rodbinom prava ludnica i da su muž i žena dobri samo kada su na distanci. Razveli su se krajem 70-ih uz ogroman skandal i upravo u tom periodu razdvojenosti Žirinovski je dobio 2 vanbračne djece. Godine 1983. rodila mu se ćerka Anastasija, koja uzela majčino prezime Petrova, a 3 godine kasnije, nakon jedne romanse na Kubi sa Žanom Gazdarovom, dobio sina Olega. Ipak, sudbina je htjela da se 1993. godine ponovo vrati svojoj Galini. Zvanično se nisu ponovo venčali pred matičarem, već su zatražili, dobili izuzetno odobrenje od crkve da se venčaju bez pečata u pasošu. Od tada ona je bila prva dama njegove političke imperije, obasipana zlatom i bundama, iako je sam Žirinovski često govorio da je ignorisanje sudbina svih žena koje samo misle o šubama i čizmama
Iza sebe ostavio ogromno bogatstvo, procijenjeno pre nekoliko godina na skoro 10 milijardi rubalja i preko 50 nekretnina koje su podelili njegovi nasljednici, od kojih su sinovi Igor i Oleg također duboko zagazili u političke vode. Uprkos svim tim porodičnim burama i bogatstvu, za milijone Rusa on je ostao oličenje sirovog, nepokolebljivog patriotizma. Taj njegov čuveni, epatantni stil, vikanje i incidenti u emisijama kod Vladimira Solovjova nisu bili samo predstava za narod. Kako navodi potpredsjednik Državne dume Petar Tolstoj, Žirinovski bi na snimanja dolazio potpuno slomljen i umoran, ali bi pred kamerama crpeo posljednje atome energije kako bi eksplodirao i sasuo istinu u lice protivnicima. Njegov patriotizam je bio zasnovan na dubokom razumevanju suštinskog sukoba civilizacija. Svi pamte njegov istorijski nastup u Savjetu Europe sredinom 90. godina, kada su Evropljani htjeli da zamrznu članstvo Rusije. Kada su počeli da mu viču na engleskom da izađe napolje, on im je poručio: da nije bilo naše vojske, svi biste bili u koncentracionim logorima. Mi smo spasili svijet i Evropu, naterat ćemo vas da začutite na ruskom. Njegova ćerka, Anastacija Bocan-Harčenko, ističe da je njen otac uvek ponavljao jednu ključnu tezu koju političari na Balkanu i u Rusiji prečesto zaboravljaju. Zapad nikada nije, niti će ikada prihvatiti Rusiju. Nisu je prihvatili dok je bila paganska, nisu je prihvatili kao pravoslavnu, mrzili su je kao komunističku, a ostali su hladni prema demokratskoj Rusiji. Razlog je prost, zato što je ruska. Na njegovom grobu, na Novodevčijem groblju u Moskvi, uklesane su reči koje je jednom izgovorio, a koje najbolje opisuju ko je zapravo bio ovaj čovjek. Kada su ga pitali šta će reći pred Bogom, odgovorio je: vrati me nazad, neću da ležim ovdje u rajskom vrtu, bolje da budem polugladan, da se sa štapom probijam kroz tajgu i pomažem ljudima. Danas, kada se njegove reči čitaju kao istorijski udžbenik napisan unaprijed, ostaje nam samo da gledamo u mapu i pitamo se gdje je kraj ovom lancu događaja koji on tako precizno nacrtao. Sad, kada smo sklopili cijelu ovu sliku od onih posleratnih školskih dana u Almati, gdje je mali Vovočka šokirao sovjetske profesore svojim prkosom, preko skandaloznih televizijskih nastupa, polivanja sokom, vožnje zazora i slikanja u stilu avatara, pa sve do onih najmračnijih, hiruški tačnih geopolitičkih proročanstava i njegove duboke porodične tragedije i usamljenosti, moramo da stanemo i da se pogledamo u oči. Ovo nije priča o čoveku koji je samo hteo da zabavi narod. Ovo je priča o čoveku koji je izgoreo za ono što je zvao svojom jedinom pravom decom, za svoju partiju i za svoju domovinu. Ali pazi sad, tu se postavlja jedno strašno pitanje koje želim da prodiskutujem direktno sa vama dole u komentarima. Svi mi koji gledamo ove snimke, koji pratimo vesti, koji analiziramo kretanje trupa, geopolitičke blokade, prijetnje nuklearnim arsenalima i ekonomske resetove, da li smo svesni u kakvom vremenu živimo? Želim da vas pitam nešto potpuno novo, nešto o čemu niko ne govori. Kada pogledate ove najnovije porodične ispovesti koje je njegov sin Oleg isneo u javnost, gdje opisuje oca kao duboko nesrećnog i usamljenog čovjeka koji je pod stare dane očajnički tražio priliku da ponovo osjeti miris novorođenčeta i čistu porodičnu ljubav, jer je sve to ostalo da o politici, šta to vama govori o ceni uspjeha? Da li jedan čovjek, ma koliko briljantan bio, može da promeni tok istorije, a da pritom potpuno ne uništi sopstvenu dušu i privatni život? Napišite mi dole, da li biste vi ikada pristali na takvu vrstu pakta sa sudbinom, da vas milioni slave kao proroka i genija, a da u 4 zida ostanete potpuno sami, sa spakovanim koferima i nekretninama od 10 milijardi rubalja, koje vam na kraju ne znače apsolutno ništa. Ali hajde da se vratimo na ono što vas sigurno najviše zanima, na mapu sveta. Žirinovski je stalno ponavljao da se ratovi ne dobijaju tamo gdje vojnici ginu na linijama fronta. Tvrdio je da su rovovi samo posljedica, a da su pravi uzroci kriju u salonima Londona i Vašingtona. Slušaj ovo. Ako su njegovi navodi o tome da Zapad nikada neće prihvatiti Rusiju, bez obzira na to da li ona paganska, pravoslavna, komunistička ili demokratska, potpuno tačni, šta to znači za nas na Balkanu? Mi
Ovdje vekovima živimo na liniji tektonskog pucanja između istoka i zapada. Svaki put kada se veliki zmajevi zakače preko naših glava, mi platimo najveću cenu. Zato vas pitam i želim vašu iskrenu, duboku analizu u komentarima. Verujete li da je u današnjem svijetu uopšte moguće trajni mir kroz diplomatiju ili smo ušli u eru gdje važi samo zakon jačeg, onako kako je to Vladimir Wolfović cijelog života otvoreno i brutalno govorio? Da li su ovi savremeni političari koji gledamo na televiziji uopšte dorasli situaciji ili su samo bleda senka lidera iz prošlog veka koji su imali kakvu takvu širinu i obrazovanje? Vidite i sami da danas svaka šuša može da postane ministar ili predsjednik, a čovjek poput njega je sa 18 godina sedeo u provinciji i sam učio orijentalne jezike i istoriju da bi se probio do vrha. Ostavljam vam ovo pitanje potpuno otvoreno. Volio bih da u komentarima razvijemo ozbiljnu raspravu. Nemojte mi pisati samo kratke poruke, nego dajte svoje mišljenje, svoje procjene i stavove o svem ovome. Kako vi vidite rasplet ove situacije na mapi svijeta? Da li se zaista ide ka toj krajnjoj tački o kojoj priča o svom sinu, ili istorija ipak ima neke svoje skrivene puteve koje čak ni njegov briljantni nije mogao do kraja predvidi? Kliknite na ono dugme za prijavu na kanal ako još niste. Podijelite ovaj video svuda gdje možete, pošaljite ga prijateljima jer o ovakvim stvarima se ne raspravlja u skafu na lak način. Ovo su teme koje kroje sudbinu generacija koje dolaze. Čitam vaše komentare čim se video objavi. Zanima me svaki vaš stav i svaka vaša teorija. Hvala vam na pažnji. Ostanite budni, pratite mapu i vidimo se već u sljedećoj velikoj analizi. Svako dobro!